rondas infantiles, villancicos y mucho más. Alguna puede ser... Es un tipo de canto. Participan unas cantadoras y una respondedora. Las cantadoras participan con WhatsApp, el bombo, el cununo y la marimba. Este ritmo se toca en 4/4 o compás binario. Al igual en el curulao, la marimba tiene las funciones de bordón y requinta. El cununo de bunde suena así. El bombo suena así. El WhatsApp que tocan las cantoras se toca así. Soy Ariel y nos vamos en el próximo capítulo. Gracias a Cultura Solidaria. Chao. Hoy hablaremos del bunde. Hoy hablaremos del bunde. 3, 2, 1. Hoy hablaremos del bunde. El bombo, el cununo, el bombo y el WhatsApp. Y